Nɛr malä kɛ nhiam kä na dialɛ kɔn tin, ba jɔw ba jɛ liŋ kä Nuer TV. Ɛn dämandun ni Cäŋ Kuɔth Nyak, go̱o̱r jɛn ɣöö bä video mɛ bä jɛ nyuak kɛ yɛ kɛɛl. Video bä nyuak kɛ yɛ kɛɛl, jɔw mi bee kä dämandan, mi ci ruac ɛnɔ, kä go̱o̱r jɛn ɣöö di yɛn mandan ɛn, lat di yɛn ɛ liŋ. Ruacɛ, kɛ kui̱ kuën ɛn ɣöö, tëëkɛ jɔw mi cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ, jɛn ni, nɛy diaal rɔm kɛ kɛ, mɛn tin kɔn tin te raar, kiɛ, luäk kɛn musician ni, comedian ni, nɛy ti ŋuan luäk kɛn kɛ. So canɛ jɔwdɛ, canɛ jɛ liŋ. Yɔ mi tëëk mi go̱o̱ri ni ɣöö deri lar bä wɛn mɔ, deri comment, deri jɛ lath piny gua̱a̱th mɔ. Ɛn ɛ liŋ ɛ jɔwdɛ mɛ latdɛ. Kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, gua̱a̱th ti kɔn thi̱n ɛ go̱o̱r jɛ ba, ɣöö ban tin diaal kɔn lat ti lɛr rɔ̱diɛn. Banɛ kɛ liŋ a gua̱a̱. Ɛn canɛ jɛ liŋ kɛɛl, kɛ duɔ̱ɔ̱pädan ɛn latdɛ jɛ kɛ jɛ, ɛn liŋ ni jɛ kɛɛl. Dee lar ɛ mal kɛ nhiam. Ci lɔc tɛth kɛ ɣöö cä thaak ɛmɛ ca cop. Kä nɛy diaal ɛn ci bakɛ mal dee kɛ lar mal, nɛy dee ci thiaŋ bä dee kɛ lar mal. Ya, ɛ message mi go̱o̱r ɣöö bä bi thop ni ɛ. Kä kɔn nɛy diaal ɛ ŋuɛnɛ. Kiɛ nɛy diaal te kä Nuer community, guäth kɔn diaal. Ya, te message mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi ci dämandan kɛɛl a gɔ̱r. Ya, message ɛmɛ message mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Duŋni ɣöö tëëkɛ riet cu ŋuan kiɛ riet dhiec ti go̱o̱r ɣöö dee kulɛ thop ni kɛ thi̱n. Ya, mi ci jek di ciɛɛr. Riet ɛn bä thop kuc ɛ lo̱k kuc ɛ nhɔk. Thilɛ mi naŋ thi̱n bi ku guic ɛ duɔ̱ɔ̱p ci ɣöö guic kɛ. Jɛn cia liŋ ɔ, so, mi, guic jɛn ɣöö dɔ̱ŋ ci ruacdan lat ci dee liŋ, ce̱tkɛ mɛn cɛ yɛ ka̱m tha̱a̱ŋdɛ ni wen. So, deri wä kä mi dɔ̱diɛn, but I think ɛ better ko deri liŋ kɛ jɔwdan lat jɛ kɛ jɛ, ko mɛ gɔaa bä cɛ jɛk. Ti diaal kɔn i̱ lueek kɛ kɔn, dee kɔn ka liŋ ci kɔn kɛ diaal jam. Liɛŋnɛ kɛ. Liɛŋnɛ jɛ, ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 18 kä pay 7, ruɔ̱n 2025, ɛn canɛ jɛ liŋ. Message dɛ, message ca gɔ̱r, dämandan kiɛ pɔrpidan ni Nɔw. Ya, Nɔw cɛ riet kɛl cɛ lar ɛlɔ̱ŋ riet ɛmɔ. Ci nɛy ti ŋuan ɛ nhɔk kɛ Bible kuɛ report la thuɔ̱k bi thuɔ̱k ja̱ lɔr. Ci Nɔw na jiök ɣöö kɔn nɛy diaal a pɔrpinä. A wänä kä singer, a wänä kä comedian, kɔn diaal nɛy ti kun ɛ sɛp kɛ mɛn mɛr kɛm. Diɛ mi ca wee singer, diɛ mat kɛ mɛn nɛy la pananä. Ya, ni mi bä can bi lɛ cop thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ ti naath thi̱n bä ti luaŋ rɔɔdiɛn, ti ŋäc kɔn pa̱nykiɛn, ti dɔ̱ŋ ca support bä. Duŋni ni mi can bi lar ɛ, nɛy diaal ku kɛn budget jek kɛn kä mɛn, kɛ duɔ̱ɔ̱p jek kɛn ɛ jɛ. Message ɛn kualɛ lar jɛ nɛnɛ, kamɛ jɛ nɛy diaal. Ku ji̱n ɛ pɔrpit, ku ji̱n ɛ singer, ku ji̱n ɛ ŋu latdɛ lätdä kɛ duɔ̱ɔ̱p luäk ji̱ jɛ. Mɛ la message ɛ jɛ nɛnɛ. Mi cɛ ku jɔɔc kɔn, kua kɔn sɛɛp ɛmɛn ɛ tɛ la ku mɛn ku kɛn kɔn support kä Western world. Mɛn rɔɔd muc run ti cop kɛ world kua ji̱ support kɛ. Mi kuël ɣä retire ram ku ji̱ support. Bi budget bi wä ji̱ ŋi̱kä. Kä support ɛ kua ji̱ support kɛ tɛ. Ku jɛ use ti. Kɔ ram kɛl tɛ dɔ̱ŋ ti kɔn kɛ luɔ̱ŋ ti gööl. Dɔ̱ŋ dee ram kɛl ŋuɔ̱k ku $1. Dee ram kɛl ŋuɔ̱k ku $5. Dee ji̱ ŋuɔ̱k duɔ̱ɔ̱p yio̱w dee ŋuɔ̱k ji̱ tɔ. Ku thiec dee lɛ la ɣöö yio̱w tin kua lɛ la ŋuɔ̱k ji̱ tɛ. Ku kɛ lɛ use ti. Kɔ ram mi dɔ̱ŋ bi gua̱a̱th ben bɛ retire. Dɔ̱ŋ bi gua̱a̱th ben bä ben dɔ̱ŋ. Mi jɔɔc jɛ kuec ji̱ support tɛ. Kä thilɛ mi luɔ̱ŋɛ kɛ lät kärɔɔdu. Bɛ ji̱ naŋ mɛ nɛy. Thiecɛ rɔ̱diɛn. Mi jɛ rɔ, mi ji̱ rɔ mi jɔɔc jɛ rɔm ciekɛ. Ɛ ku ciek ji̱ rɔm kɛ kɔr run te rɔm ji̱ kärɔ. Thiecdɛ ni ɣöö bi ciek bi kulɛ rɔm nɛy. Kɛ Baibol jɛn a jiök ɣöö bi wut gua̱n kɛn man ba̱ny piny ba mat kɛn ciekdɛ bi kɛn da̱a̱ rɔw kɛl. Mi nyuuth ɣöö dee yɛ rɔ̱dun support guäthkun diaal. Mi ku ciek, ciek mi ku i̱ support rɛ bi ciek bi lɛ wä support nɛy. Mɛn dɔ̱diɛn mi jɔɔc ɛ kua kɔn support. Kɛn yio̱w kua kɔn support ɛ kɛ use kɔn kɛ di. Tëëkɛ ram mi ci rɔ lɛ business ɛ dɛ. Ya kɛ dɔ̱ŋ thilɛ waŋ mi guiɛ guäthkun diaal. Ya go̱o̱r ɣöö dee raan dee rɔ lɛ business mi tɔt. Ku mi jɔɔc ɛ ji̱ ram kua support ɛ ciekɛ yio̱w latdiɛn bɛcɛ. Kɛ yio̱w te America cikɛn wä puɔ̱ny nikɛ lät kɛn kɛ. Mi jɔɔc ɛ lät kɛn kɛ mɛnh kɛ. Ɛ cuɔ̱ŋ ɣöö dee kɔn ka lɛr riet ti bi lo̱ckiɛn tɛɛth ɛ kɛ. Kä dee kɔn Kuoth liak kɛ kui̱ tekädiɛn kɛ ɣöö kɛ jɛny kɛ tëk. Kä kɔn nɛy den muɔc kɛ bä kɛ kuak ɛ cuɔ̱ŋ ɣöö dee kɔn la̱a̱n kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Mi dɔ̱ŋ dee raan lɛ wiak ŋäc bä ɛn ɣöö ɛn ca duɔ̱ɔ̱r kɔn la̱t. Tɛ diɛw jɛ mi ci ram kɛl ben kä kɛn yɛ kä kɔn support ɛ. La kɔn ben a go̱r ɣöö dee kɔn luŋni kɔrä. Kɛ cuɔ̱ŋ ɣöö mɛn tɔɔt ci lɛ la̱t bä di̱i̱r a lɛ nyuɔ̱ɔ̱r kɛ. Cäŋ wi̱i̱ ko̱k ni ɛ juuth. Cäŋ wi̱i̱ ko̱k ni ɛ ma di̱i̱t ko̱k ɔ bä. Kiɛ ku juɔ̱ɔ̱r jɛ ro̱o̱ŋ kɛ cäŋ kɛl ro̱ŋ ɛn ɔ. Ɛ tɛm jɔc jɛ ci kɔn ku la̱th wi̱i̱dan kɔ ba ku support ni kɔn. Bä kumɛ nɛy nɛmɛ jɛ la thiec dɔɔtɛ. Bä kumɛ nɛy ba kɔn support ɔ. Kɔ manɛ kɔn tekä Western world, nyɛ manɛ kɔn tekä Western world, mal den kɔn tekä Western world, nɛɛrɛ kɔn tekä Western world, ku kɛn kɔn support ni ciaŋ rɛ. Bä kulɛ mɛ nɛy ji̱n raan mi ci bi go̱o̱rä bi rɔɔdu gɛr la ji̱n. Rɛy tëëkädu ɛ cäŋ ba ŋuɔ̱k ni ji̱ dɔɔlɔr diaal bä. Ɛ cäŋ lɛl ji̱n ɛ gatdä man ilɔn ma̱th bä. Ɛ ci lɛ kuɛn inyadɛ ci bi sɛt ɛ pay. Mɛt ɛmɛ nhɔakä kamɛ ji̱ riet ɛmɛ kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bi rɔɔdu luɔ̱ŋ ala ji̱n. Kɛ ɣöö min ci la̱t kɛ tetdu ɛ jɛn gua̱a̱ni jɛn ɔ. Ji̱ kɔmidiani ca dee kɛn cakɛ luɔ̱k kɛ ɣöö kɛn kɛn i̱ ja̱ŋ lɔc nath jakä tɛth. Mi jɔɔc ɛ tëë luɔ̱ŋ mi ji̱ kɛn ɛ tɛth dee kɔn Kuoth la̱t tɛth luaac ɛnɔ kɛn i̱ lɛ la̱t mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn raan ɛ tëkdu mi ci ca rɔ bi la̱t lɛni cu diɛɛr kɛ min la̱t kɛ gaat nath. Ala Nuäär min ci la̱t. La jɛ wi̱i̱ a nɛnɛ cɛ gɔaa ɛn mi cɛ kɔn nɛnɛ. Cu give up. Mi ci jɛ go̱o̱r ɔ bä tiɛm kɔn kɔn nɛy diaal a ŋuɛ̈ni. Kucɛ nhɔk kucɛ lo̱k ɣöö kɔn can lɛt kɛ tet kɔn. Tekɛ riet mi kuäär Gambɛl a kɔn laar ɛlɔ̱ŋ riet ram la na dɔl ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ram mi lät kumɛ. Jɛn leny thol cɛɛk kɛ jɛ ɛn mi ɛ kuäär ɛn mi kualɛ ni yom maktab kɛ. Nyuth ɛn na ɣöö mi luɔ̱ŋ rɔɔdu lat cɛɛk kɛ te dee te mi gɔaa mi te ji̱. Wuni ruacni ka mɛn. I̱ guiy raan ɣöö bɛ thɛt i̱ pay i̱ koc ɛ kɔn kuäär America. Na bɛ cä bi tuɔɔk. Kɔn ɛ raan rɔ lät kɛ kɛ tetdɛ. Ya dämandan nɔɔk cɛ kɔn la riet mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Duŋni ɣöö ji̱ riet da̱ŋ waandɛn cä la̱t kɔn. Go̱o̱rɛ bikɛ min guic ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö mɛn kä America cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ lät kɔn kɛ ram kɛl. La wi̱i̱ a ni̱n ɛ ji̱ kɔc i̱ yɔp ɛ bi ja̱ŋni yio̱w kä Africa kɛn diaal. Instead ɣöö ca jak yio̱w diaal kä Africa. Instead ɣöö di kulɛ sɛm ni yio̱w di kɛ rial kɛ gɔaa bi go̱o̱r ɣöö cam kɛ bi li̱em mi pay mi ba i̱ kulɛ jak yio̱w ri kɔ̱kiɛn nyɔk. Mi ca jak yio̱w ri 100 dɔlɔr rɛ mi cikɛ bi riɛt ɛ cikɛ bi riɛt. Ci 100 dɔlɔr mɔ ci tɔ̱w ci paydɛ ci cam. Ɛŋu dee marun ya̱rɔɔtɛ yɛn jɛn ciekdu ni mɔ kua yɛn jɛn nyimuɔɔr mɔ. Mi thiec mi ŋa̱cɛ bi tha̱a̱ŋ nath nhɔk nɛy ti nhɔk lat ba ram lo̱k lat bɛ lo̱k. Duŋni ɣöö kucɛ lo̱k wala kucɛ nhɔk cɛ duŋni ku thuŋ lar. Ala kɔn canɛ lɛt thilɛ mi cɔal i̱ free lunch. Ɛn ɣöö bi raan mi̱eth bi raan ɛ jek baŋ thilɛ jɛ. Ji̱n go̱o̱r ɣöö bi wi̱cdu bi lɔ guɔ̱l piny. Bi wi̱cdu bi guɔ̱l piny ɣöö ɛŋu bä la̱t rɛy tëëkädɛ mɔ mi bia gɛr la ji̱n. Ɛn i̱ thil ɣöö bi li̱em ni support ɛn ɣöö kua ji̱ support duɔ̱ɔ̱p kua ji̱ support kɛ canɛ lo̱k nhɔakä jɛn ɣöö dee ji̱ support. But kɛn rɔ run wäl mi wee retire ram kui̱ support. Kɔn ŋa̱c jɛ gaat tian te kä Western world te. Ci kɛn kɔn bi lɔ ŋa̱c mi jɔc jɛ wä ni di̱t mi wä kɛ lat mi wä kɛn a thɔl. Ku thiecdɛ lɛ la ɣöö mi kuäär retire ram mɔ ɛŋu bi ji̱ sɛm. Mɛ lɔ diɛn ɣöö kɔn canɛ ca wä ni canɛ wä päl. Nɛy ti ŋuan kä mi thiec yec cä jakä ni ci nɛy ŋuan ci kɛn ɣä guiy guiy dɔ̱diɛn. Ɛ lar ni ɣöö community canɛ jɛ luɔth. Kä rɛɛk bä canɛ cieŋ thi̱n Nigeria ɛ kɔn ci cieŋ rɛɛk kɛ cieŋ ŋak kɛnɛ cieŋ ŋak kɛ cieŋ ŋak. Ni mi cɛ gɔaa canɛ cieŋ rɛɛk ala nɛy ti ji̱ rɛɛk ti thuɔ̱k. Bi kɔn lan lät ala rɛɛk mi cɔal i̱ cieŋ ŋak ɛ thil gɔaa bɛ kɔn naŋ thi̱n. Mi ti rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛ Gambɛl ti ka Adith ti wec ŋu as long as kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ ni ɛ ji̱ raan du ɛ ji̱ raan Nuɛɛri. Ɛn min bɛ jɔɔc ba ji̱ ŋa̱ckɛ tëëkɛ nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ ɛ tɛ ti ci lɛt. Mɛ dɔ̱diɛn ɛ go̱r ɣöö bä ka̱m kɔn kɔn Nuɛɛr la message ala raan gar mi cɛ mi gɔaa mi cɛ la̱t. Ka kɔn la raan appreciate gɛ. Kɔn tɛɛrɛ tëëkɛ kɔn lim ni ɣöö ɛn ni mi cɛ kɔn li̱w ram mɔ i̱ ba kulɛ ɣä liak. Ka kɔn ɛn can na canɛ kɛ liak ga. Bi kɔn a lar raan ŋakɛ ci nɛmɛ ci la̱r lam mi gɔaa. Tëëkɛ nɛy ti ŋuan ɛ tɛ ti guiecɛ ti dɔ̱ŋ dee kɔn ka liak rɛy tëëkɛ duŋni ɣöö ci kɔn kɛ liak. Kɛ ɣöö ci yɛn message ɛmɔ bä ben kɛ jɛ ci yɛn ba nhial kɛ jɛ. Ɛ lar ni kɔn ɣöö kɔn canɛ lɛt. Baibol jiök ji̱ ɣöö bi cam ni mi ci la̱t kɛ tetdu. Thilɛ riet mi ci lar ɣöö bi cam ni ɣöö ba ji̱ support. Guayɛ, ɛ jɛn jɔw cia liŋ ɔ kä dämandan ni Young Adventist Jiath Ŋuɛn, jɔw cia lat gua̱a̱th ɛmɛ cärɛ mi ɛ luäk kä mandan ɛn cia liŋ. Tha̱a̱ŋ guäthni, yes, of course, ɛ dɔ̱ŋ dee te tha̱a̱ŋ nath te gak ki ti lo̱k mandan ɛn tin ram mi lo̱k message dan ɛn cɛ thop. Yeah, duno rɛy ciɛŋädan la thuɔ̱k wa go̱o̱r kɛ jɛn wä banɛ lät, lat jɛn ɛn dan ɛn kualɛ kun a rɔ ɛn luäŋ kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛnɔnɔ mi ci raan cɛ lät thilɛ duɔ̱ɔ̱m dɛr wä nhiam kɛ jɛ. Another thing bɔ kɛ message gua̱a̱th ɛmɛ dɔ̱ŋ ca pen kɔn wä dee raan dɛr a kuɛn. Ɛnɔnɔ, jakɛ kɔn diaal kɛ wä dee kɔn kuɛn ɛn raan dɛr tekɛ nhök. Ku question lɛ la wä nɛnɛ. Dɔ̱ŋ mi ji̱n ɛn tämɛ, ku a ji̱ kua̱r kɛ run wäl kä ji̱n wä thilɛ mi ci rɔɔd la̱th thi̱n. Ɛnɔnɔ, dɛr a wee kɛn bä ɛn ɣöö ji̱n dɔ̱ŋ ci rɔɔdɛ luäŋ kɛ gua̱a̱th ɛn bëë dɔ̱ŋ kualɛ prevent ɣöö ji̱n lɛni. Kiɛ mi ca ji̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r bä, you invest in something. Ɛ nyɔk, mɛn dɔ̱diɛn dee raw dɔ̱ŋ bä mi dɔ̱ŋ ca ji̱ ku moc kɛ duɔ̱ɔ̱r bä, ca dee gua̱a̱n ɣöö dee ya̱r jɛ, dee ri duɔ̱ɔ̱r dee ri la̱t. Ɛnɔnɔ. Ɛ nyɔk ci raan bä ci bi cam ni jɛ mi dɔ̱ŋ cɛ ji̱ ku moc kɛ duɔ̱ɔ̱r bä bi go̱r ɛn ɣöö ji̱n bia te kɛɛl kɔ mi ɛ ram mi mɔ mi cia rɔ nhɔk. Ɛnɔnɔ. Cɛ bia ɣöö dɔ̱ŋ bi go̱r jɛ bi duɔ̱ɔ̱r bi jɛ kä raan kä jɛn ɣöö thilɛ mi bi lät kä jɛ ciɛ cuɔ̱ŋ ɛn ɛmɔ. Nɔmɔ la jɛn ɛ ciɛn kɛ gua̱a̱th ɛn bëë. Ce̱tkɛ jɔw cia liŋ a ca kɔn nyɔk luek bän ɣöö nɛnɛ. Kɛ gua̱a̱th ɛn bëë, kɛn nɛ kɔn diaal ɛn kɔn tin wänɛ kä kɔn, bi kɔn nɛ ti di̱t banɛ dɔ̱ŋ, ɛnɔnɔ. Kä gaat kɔn in tiɛni, tin kulɛ te raar ɛn tämɛ, kä mɛr kɛmɛ. Bikɛ kɔn lɔ ŋa̱c, kiɛ bikɛ na ŋa̱c. Ey, nɔmɔ bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛ tin di̱t ni kɛn, mi wä tamdiɛn wëë thuɔ̱k ɛ bikɛ retire. Ci kɛn lat ci kɛn bi luäŋ, so ji̱ Africa bikɛ cuuc ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö thilɛ kuän mi bi raan ɛ jek. Kɛ ɣöö gaat kɔn dap kɛ thɔ̱ŋ mi ci kɛn na ci kɛn kɛ ŋäc. Nɛmɛ ni bäni ɛ kɛl mi dee calculate mi dee raan dee rɛ lath rɛy cär kɛ dɛn ɣöö, what will happen kɛ 10 years, 15 years, gua̱a̱th dan dɔ̱ŋ ci ram dan lät yi kɛ tämɛ mi cɛ wä dɔŋ, kiɛ cɛ retire. Kɛ ɣöö ci gaat kɛ ci kɛn bi ŋic ala thuɔ̱k. Kiɛ gaat tin wa dap raar kä Western world ci kɛ raan bi ŋic. So jɔwä mɛ, ɛ jɛn jɔwä dan go̱rɛ dee nyuak a yɛ kɛɛl. Ci dämandan can jɔwä dee can jɛ liŋ. Mi ti kɛ comment bä ku jɛ drop, go̱rɛ ni wä bi mɛn gui̱ci, mɛn car bi gɔ̱r kɛ thuŋ nath. Ɛnɔnɔ. Ɛ nyɔk, message dɔ̱diɛn ɛn dan cɛ nyɔk thumni kɛ kui̱ musician, kui̱ comedian, kiɛ all the famous actor, actress, comedian, ɛ wänɛ kä singer, ɛ wänɛ kä secular musician, ɛn ɣöö ni diaal ti jek kɛn kuändiɛn kɛn kɔn tek America mɛ. Yes, of course, ala support kɛɛliw ben raar, kua kɔn support ji̱ raar. So question ɣöö for how long ba kɔn support ɔ? A thuɔ̱k thilɛ kɔn ŋuani la thuɔ̱k thilɛ ram mi tekɛ duɔ̱ɔ̱r, but dee ni lät mi tɔɔt tekɛ kɔn, dee kɔn rɔ̱dan luäŋ kɛ jɛ. Anyway, ɛ jɛn dan go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl, ɛn ban nyɔk ji̱ kɛ lo̱t diɛn cuɛ pɛr wi̱c jɛn ɔ ji̱n bi nyuak nath kɔ̱kiɛn, bia te mal, bye bye.